Dep por mo. Ap phi nong lok nam em ong o. Cho a video o, yow yoo satia phi nga pait na mo. Nga wa kreh o, yow sñiawthooh bakla phi mo. Kreh o hapoh ka Facebook. Tæ pait yow sñiawthooh bakla phi, neidaw man wa ong ham yoo salia kini ki dang 18 snem chaneiñ ya nga mo. Ya jooh kwah phi u ak Facebook, tæ ya complain ya na phi da nga, ya salia na phi nga le. Kamtæ sa. Neibhah nga na u 2010 sdang u kreh. Hapoh YouTube la da em mo. Tang o pynlait ya ki. Dang buk dur ki o sa. Tæ kitu wa yoo salia nga tæ sñiawbha ham pait paku pait chaneiñ. Ngam toh wa nga wa kreh mo. Ham len u comment ngam tu wa ya mai u Blai phi dang khian phi mo. Da heh phi mo, ong phi tu. A doi menda yoo salia beit a pha ne. Katu wa yoo salia beit nga tæ ymtoh pait nga le, me kwah sa. To du tæ ong phi tæ sdang na o. Ya kini ki kam kreh ki yong nga, kam ju kreh tang eh ya mo. Tæ da miet kiwa tu wa thiah le, tæ ya thiah noh kut nait mo. Kitu ki dang chong le, ya.